Saya juga emang bapak doang yang bisa batuk begitu. Kamu bisa juga. Pak Tarsan. Tumben, Pak Tarsan duduk di balai, biasanya duduk di atas gajah. Kamu dari mana? Itu habis keliling-keliling. Ah, bisa keliling. Emang lu sangka gua tembok? Nih, lihat nih. Ngomong-ngomong, ada orang jualan rumah di pantai sini nggak? Pantai. Aku mau beli. Kalau memang Bapak mau, Heeh. kasih saya deh.